Grazie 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 I need a hair, I need a head of nutrition I need a fix, I need to fix my agnation If you wanna wear me into shape, I need a pattern of vision Cause I'm gonna run fast, go away nowhere And I love my pride in the past, I wanna run fast To where I can care There you go There you go There you go Oh yes, the crepe The crepe with the banana The banana The chocolate Because the banana is always the banana Because the banana is always the banana The banana The bouillette Eh? No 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 che ruoteavi come un malandrino. Ma secondo me non hanno triccheggiato, l'hanno tricchettato. Alla stragrande. Hai triccato alla stragrande eh? E la gargarosa. Mangiate l'hamburger del Ryder, il Ryder XL eh?